Gewn ni addoli Duw a chyfarchiad traddodiadol y Pasg Crist a gyfodwyd, fe a gyfododd yn wir. Y gwir yw fod Crist wedi gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. A'n hemi cyntaf bod yma 553. Yr Iesu at gyfododd yn fore'r trydydd dydd, nôl talu yn llwyd ein dyled y meichiau daeth yn rhydd. Cyhoedder heddiw'r newydd i bob creadur byw, marw ar galfaria bod Iesu eto'n fyw. 553. Ac os newch chi ddal gafel yn eich llyfr emynau, a throi at y cefn adran y cantigle 984. 984 yn y cefn am themau'r Pasg, a newn ni I hadrodd nhw am yn ail. Yn antifonaidd felly gyda'n gilydd. 984. Crist ein Pasg ni a berthwyd drosom ni, am hynny cadw'n wyl. Nid yw Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw yn marw mwyach. Nid yw marwolaeth yn arglwyddiaethu arno mwyach. Felly chwythau hefyd, cyfrifwch eich hunain yn feirw I bechod, eithir yn fyw I ddew yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Canes gan fod marwolaeth trwy ddyn hefyd y mae at gyfodiad y meirw. A'r darlleniad
o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan, yr ugeinfed bennod Efengyl ar atgyfodiad. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos yn fore, tra roedd hi eto yn dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Simon Pedr a'r disgybl arall, ar un yr oedd yr Iesu yn ei garu. Meddai wrthynt, a maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle maent wedi ei roi i orwedd. Yna, cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau yn cydredeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr, a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych, a gwelodd y llueiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna, daeth Simon Pedr ar ei ôl, a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llueiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei ben nef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llueiniau, ond ar wahân, wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, aeth yntau i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd, nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythur, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adre. Fe bennydd Duw ar y darllen o'i air. Amen. 538, 538. Mor deilwng yw'r oen fi farw mewn poen mwyn i droseddwyr cael byw. Trwy rinwedd ei waed, mawr heddwch a wnaed, cymodwyd gelynion a Duw. 538. Ac fe ffrwmwn ein gwyddion. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd fe barodd ein geni o'r newydd, ei obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu oddi wrth y meirw.
Gogoniant y fwy ti, dad holl alluog. Ar y dydd sanctaeth hwn cyfodais dy fab o blith y meirw. A'n gwneud ninne yn gyfranogion o'i fuddugoliaeth dros bechod ac angau. Gogoniant y fwy ti, arglwydd Iesu Grist. Trwy dy aberth a thatgyfodiad, trechais angau ac agor i ni byrth y bywyd tragwyddol. Gogoniant y fwy ti, ysbryd glân, a rwyt yn ein harwen i'r holl wirionedd, ac i lawnder y bywyd newydd yng Nghrist. Arglwydd pob bywyd a gallu, llanwd y eglwys a ninaid y bobl, a llawenydd a gorfoledd y Pasg. Fel gwel y byd nad coffau arwr marw a wnawn, ond dathlu buddugoliaeth y Crist byw, a chyhoeddi bobl ym mhob man, y bywyd newydd ac anorchfygol sydd i bawb sy'n credu ynddo. I ti, dad, mab ac ysbryd glân, a bwr mawl ar gogoniant heddiw ac yn oes oesoedd. Offrymwn ein haddoliad gyda'r eglwys fyd eang. Gan uno ein moliant a moliant pobl ddew ledled byd. Gan uno ein alleluia a'n diolchiadau, gyda phobl o ieithoedd diwylliannau a chefndiroedd hollol wahanol. Ond eto trwy rym ac arweiniad yr ysbryd glân yn gwneud hynny fel rhan ac aelodau o'r un eglwys. Gwyddiwn dros gyhoeddiad yr eglwys sy'n cenhedlaeth ni, dros ei harweinwyr, dros ei llais proffwydol a meisydd gyhoeddus ein byd. Parith eglwys o arglwydd gyhoeddi mae fel hyn y dywed yr arglwydd a bod Crist wedi ei gyfodi yn wir. Ac wrth i'r neges honno cael ei chyhoeddi i fyd sydd yn rhanedig, yn ansicr ac yn ymddangos mor beryglus, gwyddiwn am neges o heddwch a chymod, parhawn i offrymu'n gwyddiau dros yr eglwys, gan gofio yn enwedig y gwledydd hynny lle mae'n ceisio llawenhau a dathlu yng ngwyneb erledigaeth a marwolaeth. Dros eglwysi yr Ukraine, dros eglwysi Rwsia, dros yr eglwysi hynny lle mae pobl yn addoli mewn ofn, ac wrth i ni addoli gan fwynhau rhyddid i wneud hynny. Gwyddiwn dros bob un sydd yn gyfrifol dros ein diogelwch. Dros arweinwyr y byd. Yn wedig arweinwyr y gwledydd pwerus a chyfoethog. Yr arweinwyr hynny sydd â'i datganiadau yn cael eu pwyso a'i mesur ac yn gallu dylanwadu ar fywydau miloedd o bobl. Gwyddiwn felly am ddatrysiad cyfiawn, teg a heddychlon yn yr ardaloedd hynny lle mae yna rhyfel a helbyl ar hyn o bryd. Ac fe gofiwn yn bawb sydd ynghlwm ar gwledydd hynny, yn enwedig y rai hynny sydd wedi colli bywydau i cartrefi neu i hanwyliad. Y nes adref fe wyddiwn dros yr eglwys yn ein gwlad ein hunain a dros anghenion ein cymdeithas. Y bobl hynny sydd yn rhannu ein bywydau, y bobl hynny sydd ag angen clywed neges yr atgyfodiad. Cofiwn i'r Crist atgyfodedig yn ddangos i'w ddisgyblion
Ar y degau, di symwth yn aml yn ystod y tywyllwch. A llawen hawn bod ein harglwydd yn dod at ei bobl yn ystod y cyfnodau felly. Y dyddiau tywyll, yn sydyn, yn ddisymwth, ac heb rybydd. Ac wrth gyflwyno ein gweddiau dros bawb sydd yn dioddau mewn unrhyw ffordd, llawen hawn bod ein harglwydd dal yn ymddangos i bobl yn ei hangen. Gweddiwn dros fywyd a thystiolaeth yr eglwys hon, a phob aelod a phob un sydd yn gysylltiedig â hi. Gweddiwn dros bob un sydd i ffwrdd ar hyn o bryd, ac fe gofiwn am bob un sydd a'i hanghenion ond yn wybyddus sy'n harglwydd. Ar ddiwrnod y Pasg, yn ymwybodol ein bod ni yn perthyn i linach sydd yn mynd ôl dros y canrifoedd ac yn deillio o brofiadau pobl ar y Pasg cynta hwnnw. Llawen hawn yn ein hindod ag Eglwys Crist. Diolchwn am yr rhai aeth o'n blaen ni yn y ffydd. Y rhai a fi yn gyson o genhedlaeth i genhedlaeth yn cyflwyno gwirionedd yr Efengil. Ac fe ddiolchwn am y bobl hynny a gyflwynodd yr Efengil i ni sydd bellach ym mhresenoldeb agosa Duw ei tad. Yn ymwybodol o'r cwmwl tystion sydd yn ein hamgylchynu ym mhob addoliad. Diolchwn am y rhai aeth o'n blaen ni mewn ffydd a'r rhai sydd wedi gorffen i pererindod yma ar y ddeiar. Y neges ac yngrym yr atgyfodiad, gweddiwn drostynt am rhesenoldeb ein harglwydd. Offrwm hwn ein gweddiau distaw personol. Offrwm hwn gweddiau o gyffes ac edifeirwch. Offrwm hwn gweddiau o ymbil. Ac fe gyflwyno'n y cyfan ar hyn sydd yn ein haros a tu allan i'n hoedfa o Gwasanaeth i ofal Duw ein tad. Gweddiwn felly gyda phobl y Pasg, ledled y byd. Gwnawn hynny gan ddefnyddio'r patrwm a roddodd Crist i'w ddilynwyr cynta yng ngeiriau gweddi ein harglwydd, ein tad.
564, 564. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaiff fyw, yn fwy na chwancwerwyr drwy gariad mab Duw. Profi gorthrynder, neu newyn, neu gledd, does ball ar y cariad a gorodd y bedd. 564. Profi gorthrynder neu newyn neu gledd, does ball ar y cariad a gorodd y bedd. Molchif, y mae'r gad wedi troi, molchif, molchif, mae'r gelyn yn ffoi, sy'n fuddigol a'i bobl gaiff byw, yn fwy na chwancwerwyr drwy gariad mab Duw. Dychryn marwolaeth pechu ein Duw, na'r erlyd y diafol, mae'n oddfa gan Dduw. Teithion y byd, mae'r grym girodd angen ein cynnal o hyd. Y mae'r gad wedi troi, Yn enw Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Beth bynnag yw ein traddodiad ni, ledled y byd fel Cristnogion, a'r fore Sul y Pasg, mae yna
ambell i air sydd yn ein huno ni. Beth bynnag yw'n cefndir ni, beth bynnag yn traddodiad eglwysig ni, beth bynnag ar iaith ar addolwn ynddi. A'r gair syml hwnnw, molwch ef, neu Alleluia. Alleluia, molwch ef. Mae'n digwydd tro ar ôl tro yn emynyddiaeth y Pasg, darlleniadau'r Pasg, liturgi y Pasg. Crist atgyfododd yn wir. Alleluia. A mae'r gair hwnnw, Alleluia, yn mynd yn ei nôl dros y canrifoedd i breiddiau'r eglwys, i ddechreuad yr eglwys, ac yn mynd nôl yn bellach na hynny. Mae'n mynd yn ei nôl i'r Hen Testament ac addoliad pobl Dduw o dan yr hen gyfamod, yn tyrru i'r deml, yn cynnig i amen a'i Alleluia i'r arglwydd. Ac ar fore'r Pasg, ledled y byd, mae'r eglwys yn gwneud hynny. Mae Nadolig yn tueddu fod yn wyl y nos, yn diwy. Mae'n digwydd yn y geia, ni'n tueddu meddwl am y Nadolig, Crist, yr ymgnawdoliad yn digwydd yn ystod oriau tywyll y nos. Mae'r Pasg yn wyl y bore bach, gwyl y dydd, ac i ni yn yr hemisffer yma yn syrthio yn y Gwanwyn. Ac mae'n adeg o foliant syml yn anad, dim byd arall. Mae yna ryw ryddhad, achos os yn ein edrych ar y flwyddyn eglwysig, mae'r eglwys wedi byw trwy gyfnod hir y grawys, cyfnod y dioddefaint, Sul y Palmwydd, ac yna tristwch yr wythnos fawr cyn y Pasg. Erchylltra, Gwener y Groglith, Tawelwch, y Sadwrn Sanctaidd, ac oerni y bedd. Ac yn sydyn mae'n stori nod yn ei at y bore bach, a wawr yn torri. Ac ar ôl rhithyr yr wythnos Sanctaidd, erchylltra fel wedys i, pnawn Gwener y Groglith, mae yna rhyw dawelwch. A fel wedodd rhyw esboniwr unwaith, dyw tawelwch Dduw ddim yr un peth ag absenoldeb Dduw. Dyw tawelwch Dduw ddim yr un fath ag absenoldeb Dduw. Yn Saesneg oedd y gwreiddiol, the silence of God is not the same as the absence of God. The silence of God is not the same as the absence of God. A'r tawelwch yna, ar ôl Gwener y Groglith, ddim yn arwydd bod Duw wedi gadael y darlun. Ond bore'r Pasg yn brawf i fod yno o hyd. Ac yn sydyn iawn, pan ych chi'n darllen yr Efengylau, mae yna rhyw rhithyr ynglyn â'r adroddiadau am fore'r Pasg. Mae fel sef yn gwawrio yn hollol ddirybydd ar y disgyblion. Maen nhw'n cael eu sefydanu. Mewn rhyw ffordd, maen nhw'n cael eu dallu. Yn naturiol ddigon, maen nhw'n methu cymryd mewn beth sydd wedi digwydd. Wedi'r cyfan, rowch eich hunain yn ei sgidiau nhw, wedi bod trwy'r fath wythnos ac o'n nhw wedi bod trwyddi. Yn meddwl bod popeth ar ben, yn meddwl bod eu bywydau nhw dros y 2 mlynedd diwetha yn dilyn y rabai yma, a'r athro yma Iesu o Nazareth wedi dod i ddim byd. I gobeithio nhw yn deilchion, llawer ohonyn nhw ar yw gobeithio'n mesaianaidd mawr, byddai Crist yn dod ac yn dod â'i deyrnas yn weledol ym Mhalesteina ar y pryd. Bydd hynny ddim wedi digwydd, ac iddyn nhw mae'n digon naturiol ac yn digon siŵr se chi a fi yn ei sgidiau sy'n ni wedi ein dadrithio yn llwyr. A byddai'n dechrau holi'n hunain neu holi'n gilydd, oedd ei werth e. Pam wnaethon ni foddran? Lle ni'n mynd o fan hyn? Beth sy'n mynd i ddigwydd nawr? Ac yn sydyn i ganol yr ansicrwydd na, i ganol y pembleth na, mae yna yn torri allan. Mae yna storiau. Y gwragedd yn mynd at y bedd. Pedr a'r ddisgybl annwyl yn rhedeg at y bedd. A'r Sion yma am atgyfodiad. Mae gynnon ni ar fore Sul y Pasg criw bach ofnus yn cael ei sefydanu. Pobl oedd wedi cilio i'r ymylon
yn dechrau dod allan ac yn neud I dyletswydd. Maen nhw'n mynd at y bedd. Maen nhw eisiau gwneud y gymwynas ola posib maen nhw'n gallu gyda Iesu o Nazareth sydd wedi harwen nhw dros y 2 mlynedd diwetha. A mae'r sôn yma am atgyfodiad. Mae'r dystiolaeth, y llueiniau, mae'r bedd gwag. Newyddion da yn tarddu o fynwent. Newyddion da yn tarddu o fynwent. A mae'r un peth yn wir I chi a fi. Mae gennym ni ffydd sy'n dod â newyddion da I ni o lefydd hollol anobeithiol ac o'r llefydd yn aml byddwn ni byth yn disgwyl I obaith deillio ohonyn nhw. Y cyfnod yma, y tridiau, Gwener y Groglith, trwy'r Sadwrn Sanctaidd at fore Sul y Pasg, dyna'r tridiau sanctaidd, y tridwm sancta. A mae'n ffydd ni yn hongian os mynwch chi ar y tridiau hynny. Achos mae popeth arall I ni'n neud yn yr eglwys ar ôl y tridiau yna, unau yn edrych yn ôl atyn nhw, neu yn edrych ymlaen atyn nhw. A mae hynny'n wir o flwyddyn I flwyddyn ym mywyd yr eglwys. A hyn sy'n neud yn ffydd ni yn hollol wahanol I unrhyw grefydd arall, bod y tridiau yna a'r bore Pasg yn ewedig wedi newid grŵp fechan o bobl o fod yn bobl ofnus, di-hyder, di-ffydd, I fod yn bobl a newidiodd cwrs hanes y byd. A dwi'n byd ni byth wedi bod yr un fath ar ôl y bore hwnnw. Mi gefyn nhw I newid mewn rhyw ffordd syfrdanol. Ac ar ôl y cilio, ar ôl y glynu wrth y cysgodion, nawr maen nhw'n cael eu hunain gyda'i gilydd, a mae'n rhyw dempo newydd wrth I chi ddarllen yr adroddiadau am yr atgyfodiad, mae pethau yn dechrau cyflymu, a mae bywydau rhain yn cael I newid am byth. Sut I ni'n esbonio fe? Wel, roedd rhain yn fwy na neb yn nabod y Crist, y Iesu o Nazareth. Wedi clywed I lais, wedi cydfyw ag cydfwyta a gyfed gyda fe am yn agos I 2 mlynedd. Dyma fe nawr yn ail ymddangos iddyn nhw. Yr un llais, yr un corff, yr un osgo, yr un idiosyncrasies os mynwch chi, welon nhw wrth iddyn nhw rhannu pryd o fwyd gyda nhw ar lan llyn Galilea, ac o'n nhw wedi gweld ychydig o'n nosweithiau cynt ar nos Iau Cablyd. Ac ar noson dydd y Pasg, ar Iesu yn syml yn ail ymddangos eto, gyda'r geiriau syml tangnefedd I chi. Tangnefedd I chi. Ac yn ei ddwylo ôl yr hoelion. Yr un Crist oedd hwn, yr un Crist oedd wedi galw nhw 2 mlynedd yn gynt ar lan llyn Galilea. A'r profiad yna o gwrdd â person sy'n gwneud neges y Pasg mor ddramatig. Does dim byd arall yn gallu esbonio hanes y byd, ffrwydrad, os mynwch chi, dechreuad yr eglwys fore, ond y profiadau cafodd rhain. Bydde cof am Iesu yn unig wedi pallu ar ôl rhyw genhedlaeth neu ddau. Bydde sôn amdano wedi colli. Ond yn sgil yr rhyfeddod yma, gwirth yr atgyfodiad, a'r neges am Iesu a'r atgyfodiad, gyrrodd y profiad, effeithiodd y profiad cyment a'r rhain, fe oedd I bywydau nhw byth yr un fath, a dyma nhw felly yn sylfaenwyr yr eglwys I chi a fi yn aelodau ohoni. Profiad o atgyfodiad y Crist byw. Nid syniad, nid amcaniaeth, bod gan Gristnogaeth syniadau a damcaniaethau gwych, nid yn unig ffordd o fyw, neu athroniaeth o edrych ar y byd, ond perthynas. Perthynas gyda rhywun, newidiodd cwrs hanes y byd, a sydd wedi newid bywydau byth oddi ar hynny, a sy'n dal I newid bywydau wrth I chi a fi gwrdd ag e. A'n profiad ni o'r Pasg, gobeithio I fod e'n brofiad tebyg I brofiad y disgyblion cynta, yn brofiad sydd yn ei newid ni, yn ein cyflyru ni, ac I sylweddoli bod
ein Crist wedi wneud rhywbeth gwerthfawr droson ni, bod ein bywydau ni ddim yn aros yr un fath ac o'n blaen ni, mae gobaith a bywyd tragwyddol. Cyfododd Crist, cyfododd yn wir. Gwyddion. Llawen hawn o arglwydd yng ngrym neges y Pasg. Llawen hawn am mhrofiad y disgyblion cynta. Diolchwn bod y profiad hwnnw o'r Crist byw yn un sydd yn digwydd tro ar ôl tro i genhedlaeth ar ôl cenhedlaeth. A'r person byw yna Iesu, dal yn arwain ac yn byw yng nghanol ei eglwys. Cyfnerthau'n ffydd o arglwydd. Derwy'n i brofiad o'r Crist atgyfodedig. Profiad sydd, fel yn profiad y disgyblion cynta, yn un sydd yn newid yn bywydau, unwaith ac am byth. Gwyddiwn yn enw Crist. Amen. A'n hemyn wrth i ni agosau at fwrdd y Cymyn 550. Pan oedd Iesu dan yr hoelion yn dyfnderoedd chwerw loes, torwyd beddrod i obeithion eirau annwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos i trallod aeth yn ddydd. 550.
A mae Crist ein Pasg ni wedi ei aberthu, am hynny cadw'n hwyl. Cafodd Dyw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd trygwyddol. Nefo dad, y mae pob calon yn agored i ti, pob dymuniad yn hysbys, ac ni allwn guddio un dim oddi wrthyt. Glanhau'n calonau a fflam dy ysbryd glân, mwyn i ni dygaru a thaddoli'n ffyddlon trwy Iesu Grist ein harglwydd. Nefo dad, cyffeswn i ni bechu yn derbyn mewn meddwl, gair a gweithred. Nid ydym wedi dygaru a'n holl galon, na charu ein cymydog fel ni ein hunain, ac yr ydym wedi methu gwneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym ac yr ydym o ddifri fy nedi farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, mae rhain i'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, ffordd gwirionedd a chariad, fel y cerddwn, fel plant y goleuni. Os cyffeswn ein pechodau, a mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddeia i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Mae ddeuwyd ein pechodau yng Nghrist i Dduw a bod diolch. Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored i bawb sy'n caru Iesu yn ddidwyll ac yn ei broffesu ef yn arglwydd agoredwr. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwahodd i rannu yn ei wledd. A daw rhai o'r dwyrain a'r gorllewin ac o'r gogledd a'r de, a chymryd ei lle yn y wledd yn heyrnas Dduw. Dywedodd Iesu, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ataf, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Clyw'n eiriau sefydlu swper yr arglwydd yn ôl yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd ar roddodais i chi. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddyddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Ar un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, ar ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Efelychwn felly esiampl ein harglwydd mewn gair ac mewn gweithred, tangnefedd yr arglwydd a bob amser gyda chi. Y gwir a'r bywio Dduw ffynhonell bywyd yr holl greadigaeth. Ar wyt ti yn teilyngu pob clod, yn y dechreuad roddais di'r cread bwrpas gan wasgaru'r tywyllwch a tholeini, rhoi anadl ac egni i bopeth byw a'n gwneud ni ar dyddelwyd ei hun. Rho'n ddiolch a chlod i ti, dy fod wedi arwain dy bobl o gaethiwed i ryddid, o anobaith i obaith, wedi datguddio i ni dy drigaredd ac wedi ein galw yn ôl at dy hun. Yn dy gariad atom ac yng nghyflawniad yr amser, anfonais dy fab i fod i ni yn waredwr ac yn arglwydd. Daeth y gair yn gnawd, bu'n byw yn ein plith a gwelsom ei agoniant. Dros ein pechodau a phechodau'r holl fyd, dioddefodd angau ar y groes. At gyfodais ef i fywyd mewn buddigoliaeth, a'i ddyrchafu mewn gogoniant i fod yn arglwydd ar bob peth ac i eiriol trosom. Felly, gyda gyngylion ac archangylion,
a holl gwmpeini'r nef, molwn dy enw gogoneddus, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd arglwydd, ddew pob gallu a grym, nef a deiar sy'n llawn o ffygoniant, bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Felly o ddew cariadus, dathlwn ein gwaredigaeth gan goffau aberth Crist y fab, unwaith ac am byth ar y groes, a buddugoliaeth a'i atgyfodiad. Disgwyliwn ei ddefodiad eto mewn gogoniant. Anfon dy ysbryd glân arnom mwyn i ni drwy ffydd gael ein porthi drwy roddion hyn o fara a gwyn, a chorff a gwaed y fab, a'n llenwi a thfywyd a thaioni di. Una ni yng Nghrist, a rhoi ni dy ras ath dy nefedd, mwyn i ni gyflawni dy waith, a bod yn gorff i ti yn y byd. Trwyddo ef, gydag ef ac ynddo ef, yn undod yr ysbryd glân, a bwy ti, dad holl alluog, a'r holl anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mewn i fudddo diolchymyn yr arglwydd Iesu Grist ac cof amdano a gwnawn ni hyn. Ar hwn yn nos y brydychwyd ef a gymerodd fara. Ac wedi ddod diolch fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd wedi swper fe gymerodd y cwpan. Gan ddweud y cwpan hwn i'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwchef, cof amdanaf. Iesu o'n Duw trwy garhawr ddim. Iesu sy'n dwy'n ein pechodau trwy garhawr ddim. Iesu, iachawdwr y byd, dy roi ni dy dangnefedd. Dewch yn nes a derbyniwch gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosoch, ac yn borthwch arno ef yn eich calonau trwy ffydd gan roddi diolch. Gorff Grist, ath ganfo yn y bywyd trygwyddol. Gorff Grist, ath ganfo yn y bywyd trygwyddol. Gwaed Crist ath gadwo yn y bywyd trygwyddol. Gwaed Crist ath gadwo yn y bywyd trygwyddol.
A'n hemyn ola bore yma 493, 493. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfo loes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth dy groes. 493.
Dad grasol, diolchwn i ti am ein bwydo wrth dy fwrdd a'r ymborth nefol hwn. Boed i ni sy'n cyfranogi o gorff Crist, fyw ei fywyd at gyfodedig ef. Boed i ni sy'n yfed o'i gwpan, ddwy'n bywyd i eraill. Boed i ni a oleir gan ei ysbryd, ddwy'n goleini i'r byd. Cadw ni yn ddiogel yn y gobaith o asodaeth ger ein bron, fel y byddwn ni ath holl blant yn rhydd, ac y bydd y ddeiar gyfan yn clodfori dy enw trwy Grist ein harglwydd. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fon eich plith ac adrigo gyda chi yn wastad. Amen.